Taraso dek kito, kalau ndak digarik, ndak tanolah, ndak ka manggarik kito deh. Dah picayo kan? Tu rabitah tertinggi, Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Nan samo kito muliakan pimpinan halaqah kito, para guru, mursyid dan khalifah, bapak-bapak dan ibu-ibu jemaah rahimakumullah. Sagalo kalimat puji dan syukur tatompangkan sajo kapado guru kito nan tardahulu. Salawat dan salam kapado junjungan kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari kini ko, Bapak Ibu, adalah hari nan paliang mulia di kito basamo, mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa baitu, partamo bulan kini bulan Maulud. Kaduo, kito mamperingati hari haulnyo guru kito. Nan katigo, bertepatan pulo dengan wirid tahlil kito. Baa dikatokan mulia, Bapak Ibu, partamo dalam rangko mamperingati Maulud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito samo tahu, bahkan samo paham, satiok kito mamperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mako itu pasti dihadiri dek rohaniah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilo masonyo kito dikunjungi dek Rasulullah? Katiko kito mamperingati kelahiran beliau. Katiko kito di rumah kito, Bapak Ibu, di surau kito, di halaqah kito, katiko kito berzikir ataupun kito sadang solat, alun tantu ka didatangi dek Rasulullah, dek Bapak. Alun urang macam awak ko nan ka dijalang dek Nabi lai. Lai picayo kito tu ndak? Sia bana lah kito ko baru mako ka dijalang dek Rasulullah? Hah? Pejabat je alun tantu namuah datang ka awak lai nak. Apolagi Rasulullah, pemimpin dunia akhirat, kunci surugo dan narako. Bilo masonyo kito didatangi Rasulullah? Katiko kito membesarkan, mengagungkan, menghormati hari kelahiran beliau. Kini ko, pado bulan Rabiul Awal. Lai taraso dek kito rohaniah tu hadir? Hah? Taraso dek kito kedatangan beliau tu? Duo kemungkinan, Bapak Ibu. Partamo taraso, nan kaduo ndak taraso. Katiko Muhammad lahia, diambiak dek Jibril, dibawa tawaf sakuliliang dunia. Dalam sakijok mato Muhammad juo dibawa tawaf sakuliliang dunia. Saluruh makhluk maso itu mamintak ka Jibril, "Hai Jibril, baa dek kateh ajo engkau bawa lalu Muhammad tu tawaf? Kami nyak di bawah kecek ikan dalam lauik. Kami di dasar paliang bawah, bawolah ka bawah, nyak baa dek kateh den juo bawo." Katiko malewati hutan sado kayu di rimbo, tarmasuak gunuang, bukik, lembah, "Hai malaikat Jibril, baa dek kateh jo bawo lalu Muhammad, bawolah ka bawah nyak. Kami di bawah." Saluruh makhluk, tarmasuak manusia, binatang, baa dek kateh jo Muhammad dibawo tawaf, kami nyak di bawah. A kecek Jibril, Bapak Ibu? Tahu ndak kito a jo Jibril katiko itu? Hah? Barintinyo muluik Nabi tu, Pak. Kecek Jibril, "Hai makhluk seluruh alam, walaupun Muhammad tu aku bawa tawaf di ateh sajo, tapi picayolah, Muhammad itu ado di dalam dirimu. Kalau indak dek Muhammad, indak akan hidup alam semesta. Muhammadlah nyawa sakalian alam." Tu kaji dek guru kito, nah. Ma nan Muhammad tu, Bapak Ibu? Duo jari di bawah susunan sabalah kiri. Tulisannyo, Allah, Allah, dawatnyo, Nur Muhammad nyawo dek kito, tubuah dek Muhammad rasio dek Allah. Itu Nur Muhammad tu nan manghidupkan kito, nyawo kito. Sado nan bernyawo mambawa Muhammad di dalam, termasuk diri kito. Lah disampaikan Datuak Majo Kayo juo. Bilo lahirnyo Muhammad tu di diri kito, bilo dari ujuang kaki sampai ujuang obuak, dari darah nan satitiak, rambuik nan saulai, Allah, Allah samato-mato. A namo kaji tu, eh? Kullu ja. Waktu itulah Muhammad lahir di diri kito. Di saat kito diparasokan dek Allah, karano kito rajin bermujahadah, beriadah, rajin mengamalkan kaji, rajin manjalang guru, rajin ka surau, ndak putuih rabitah, tatap rabitah, tatap kalimah. Putuih rabitah, padam kalimah. Katiko itulah Muhammad lahir. Bapak Ibu, semenjak Muhammad ado di rahim Aminah, bulan partamo datang Nabi Adam. Nabi Adam tu bilo mati lai, Ibu? Ha? Ambo sampaikan iko, kalau ado urang nan maragukan tentang kaji rohaniah ko. Katiko Muhammad lah ado di rahim Aminah, bulan partamo datang arwah Nabi Adam. Nabi Adam tu sisuak mati lai, yo ndak? Baa dek katiko Aminah ka malahirkan Muhammad, tibonyo, bahkan bulan partamo tibo rohaniah Nabi Adam, bulan nan kaduo tibo rohaniah Nabi Ibrahim. Sampai terakhir, 9 bulan sebelum kelahiran Nabi, datang rohaniah Nabi Isa. Kaji kito rohaniah ko, Bapak Ibu. Iyo ndak? Kalau ado urang nan maragukan kaji rohaniah. Di saat Aminah saat sandiri, ndak ado urang lai, nyak nak ka lahia, sakik lah taraso, urang ndak ado. Sia nan Allah turunkan katiko itu? Asiah jo Maryam. Bilo matinyo Asiah jo Maryam tu lai? Baa dek turunnyo katiko Muhammad akan lahia. Kini banyak urang nan ndak picayo dengan rohaniah ko, Bapak Ibu. Yo, mereka mungkin urang nan mati ka tibo lah, wah. Kito kan dalam memperingati 11 tahun meninggalnyo guru kito, yo ndak? Syekh Haji Angku Mudo Juan. Picayo ndak Bapak Ibu rohaniahnyo hadir malam kini di siko? Dek kito ni ndak nampak, dek mato kapalo ni ndak nampak, tapi urang nan bermato hati akan manampak kedatangan. Simak nan ambo baco cako, Bapak Ibu. Katiko di dalam tubuah Aminah cako Muhammad, lah ado Muhammad di dalam. Di saat itulah turun rohaniah. Mulai dari rohaniah Nabi Adam sampai kepada Asiah dan Maryam. Tu kaji dek kito, Bapak Ibu. Ndak akan mungkin hadir rohaniah guru tu ka kito sebelum ado itu di diri kito. Kalau guru lah magiah kaji tu ka kito, tulisannyo Allah, dawatnyo Nur Muhammad, nyawo dek awak, tubuah dek Muhammad, rasio dek Tuhan. Cuma iko ko nan alun taraso dek awak, yo ndak? Baa nan Allah, Allah samato-mato, baa rasonyo katiko dari ujuang kaki sampai ujuang obuak kalimah samato-mato, baa raso. Kan itu nan nak kito rasokan, ndak? Itu nan ingin kito rasokan, dirasokannyo dek Allah ka awak itu. Awak mambuek raso ndak bisa. Allah marasokan mako bisa. Sebelum ambo sudahi, Bapak Ibu, ambo takona sabanta ko nan dibaco dek Buya Epi jolo dalam kito mulai ka tawajuh. Ya ayyuhallazina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha. La'allakum, atu bagai nan disampaikan Tok Majo Kayo jo Pak Siwang tentang rabitah. Itunyo rabitah tu, Bapak Ibu. Hai urang-urang nan baiman, isbiru, itu fi'il amar, bersabarlah. Baa dek Allah katokan bersabar, kadang ilmu kito nan kito ketahui, nan kito pahami, alun kito rasokan lai. Baitunyo kaji, baitunyo guru, lah taraso itu dek awak, kan alun tantu lai. Lai bisa nyo ibu bakato sapatah sudah bajalan salangkah sampai? Ndak bisa, sado butuh proses. Kaji ko butuh proses. Untuk melahirkan Muhammad itu di diri kito, perlu bersabar. Perlu bersabar, Bapak, Ibu. Kadang sahari 2 hari ka surau, 4 hari perai. Saminggu, 2 minggu ka surau, 4 tahun perai. Dia kelaia Muhammad. Surau ko banyak tantangannyo, Bapak, Ibu, banyak halangannyo, lotiah, ponek, kantuak, bosan, muak. Iyo ndak? Sabar, kato Allah. Ndak kecek ambo, sabar. Innallaha ma'as sabirin. Jan beko samo kito jo urang mangaia. Jan ka dimakan ikan lah digutiak lah, indak. Awak ikua lah ponek dek duduak. Tangan lah jongga dek magang, umpan labiah dek aia. Ikan jan ka dimakan, digutiaknyo lah indak. A nan paralu kito lagu yo. Ko yo ndak mungkin ngaia lagi, ha. Dilipek ka aia, diguluang kumparan awak, poi lai, pindah lai tampat. Baru tu, di siko ko jan ka dapek ikan, digutiaknyo lah indak. Lah, pirek labiah juo tu. Awak pindah, ikan tibo. Urang nan kudian baru dicacak ka aia tu, diambok dek ikan sakali. Awak lah poi. Urang kudian, itu kecek Tuhan, paralu bersabar. Lai bisa kito sabar nak? Sabar tu kaji paliang tinggi, Bapak. Bahkan urang-urang nan lah diagiah natijah dek Allah pun lun tantu bisa bersabar. Artinyo, urang-urang nan bisa bersabar, itulah urang-urang nan lah jo Allah. Wasobiru. A bedanyo isbiru jo wasobiru? Sabarlah, saling menyabarkan. Tu di surau ko, Bapak, Ibu. Kadang lomah tibo di awak dek basobok kawan, kueknyo baliak. Kadang lomah tibo di awak dek basobok jo guru, kueknyo baliak. Kadang di saat kito sendiri, ndak iduik api jako deh. Di saat basamo, di saat berjamaah, atu nan wasobiru, Bapak, Ibu. Sendiri pasti sosek, basamo pasti batua. Lai picayo kito nak? Sendiri pasti sosek, basamo pasti benar. Kito tiok manjalankan, maamalkan kaji di dalam kaifiat barabitah kito. Iyo nak? Dek ndak basobok kito jo rohaniah Rasulullah, diganti jo rohaniah guru. Caliak malam kini, Bapak, Ibu, di dalam wirid tahlil. Di ma sajo kito wirid tahlil, di ma sajo kito mangadokan haul. Rohaniahnyo nan kito hadirkan ka atau ba? Lah jo jasmaniahnyo bagi hadir, ko nampak saguru-guru duduaknyo. Kan ndak paralu dihadir-hadirkan lai doh, yo nak? Lah basamo guru kito berzikir, solat, mangaji. Kok sorang awak di rumah maamalkan kaji, kadang lah dihadirkan rohaniah guru jako, nyo ndak jadi bor. Ba itu, bujak iye nan senyaan ndak Muhammad, ma nyo ka tibo. Yo nak? Secara indak langsung, ikolah syukur kito dek guru-guru lai buek wirid tahlil ko. Kito basobok langsung jo guru, ndak hanyo jo rohaniahnyo. Di rumah basobok na rohaniahnyo beko, ciek rohaniah ko sadonyo. Jasmaninyo basobok, rohaninyo tabawo yo. Zahir batinnyo basobok. Itu mako kadang-kadang katiko zikir basamo ko, iduik api nan di awak. Nan biaso ndak taraso, dek basamo jo guru-guru sabanyak ko, taraso. Biaso surang indak jalan, dek basamo jo guru, jalan. Wasobiru, warabitu. Barabitahlah, ya Allah. Tu ayat Quran, surah Adu ya, ndak tahu namo lai. Ha? Surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah. Namo ndak takana Al-Quran, tapi itu bunyi ayat, "Ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu." Barabitahlah, nyo Allah. Karano kito tanpa rabitah ko ndak akan kokoh kito, Bapak Ibu. Sadangkan sorang samo sorang, awak jo musuah alun tantu awak manang. Yo ndak? Kok diadulah sorang samo sorang, awak jo bilih se kok alun tantu awak ka manang. Apolagi awak sorang, inyo banyak. Lai ka manang awak tu? Wallahu a'lam. Alun tantu lai, Bapak. Dek bilih tu alun kito nan nyo pandang lai, Bapak Ibu, nan di balakang kito. Kok jo kito alun ka sogan bilih tu lai, Bapak Ibu, picayolah. Mungkin golak ajo nyo mancaliak awak tu. Wah, lah lai ko nyo tunjik saketek lah sumbayang ilang tu mano lai. Hah? Mamadok ka kito, alun sogan bilih tu lai, Bapak. Tapi nan di balakang kito, guru kito, guru dari guru kito, sampai ka Rasulullah, itu nan disogan dek bilih. Kalau hadirlah itu saat kito berzikir, itulah nan indak ka tolok dek bilih mamping. Itu nan rabitah tu nyo, Bapak Ibu. Lai tahu ibu-ibu bara rabitah tu? Bara macam tu? Hah? Om? Rabitah tu ompek. Partamo, rabitah anu. Partamo, rabitah ndak obeh. Nan kaduo, rabitah ndak tantu. Nan katigo, rabitah ndak jaleh. Nan kaampek, rabitah antahlah. Taraso dek kito, kalau ndak digarik, ndak tanolah, ndak ka manggarik kito lai. Ndak picayo kan? Tu rabitah tertinggi, Bapak Ibu. Ndak ka manggarik kito kalau ndak digarikkan Allah. Kok jo itu parasaan jalan ka bazikir, itulah rabitah tertinggi. Rabitah rububiyah. Baa dek ambo manyambuang saketek tantang rabitah ko, Bapak Ibu. Kadang-kadang dek awak tampak guru bilih nan bangkik. Rabitah ko nan ka dihindari. Ko nyo muah tibo satiap saat ko, Bapak Ibu, bilih bisa lo magiah rabitah ka awak, tampak guru takana kasalahan. Tampak guru tobik jojok. Ha? Tampak guru tobik muak. Kalau lah rabitah itu nan tibo, Bapak Ibu, nanti je lah nan lah ado tu ka diambiak dek Tuhan Allah. Ndak tambahnyo nan ka dinanti doh, nan lah ado tu akan diambiak dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa dek itu, tampak guru takana salah. Tampak guru jojok nan tibo. Nampak guru bonci nan tibo. Itulah satu tando dek Allah bahaso nan ado tu akan diambiak dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kaji kito pado malam kini nyo, Bapak Ibu, wajar sajo mandiang ko mangecek ka Pak Siwang. Hati-hati, jan rabitah nan diajan, bilih nan tibo ka awak ndak. Picayolah, Bapak Ibu, guru, para ulama, pewaris Nabi. Lah ambo sampaikan jo siko dulu, masih takona dek ambo sabalah kakin mejanyo, Bapak Ibu. Kecek Imam Al-Ghazali, sesungguhnyo daging para ulama itu adalah racun yang paling mematikan di alam semesta. Ayo, Ibu, dulu, yo. Ha? Ulang baliak ni. Sesungguhnyo daging para ulama itu adalah racun yang paling mematikan di alam semesta. Abah paham? Paham, Ibu? Bapak iyolah, bas mana paham? Jadi, kalau lah maupek ka ulama ni, ndak ado, buntu ati. Kalau daging ulama itu, Bapak Ibu, katiko hati badotuh ka guru. Ka tu VIP sonta lah nyampai tu, yo ndak? Katiko hati badotuh ka guru. Katiko kito lah mulai manampak kesalahan dan kekurangan guru. Apabilo kito lah mulai mambicarakan guru, mampakecekkan, lai ka baduo jo, yo ndak? Lai ka labiah dari itu. Di saat itu kito telah meminum racun yang paling, tunggu je lah kematian dari hati kito masing-masing, Bapak. 1000 kali na kito maadokan Maulid Nabi ko, ndak ka lahir Muhammad di diri kito. Porolu kito banyak bertobat. Mintalah ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako Syekh Junaid dulu katiko beliau akan pergi baguru, sebelum beliau mandatangi tampek guru nan dimaksudnyo, berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, tutuplah daripado mataku seluruh aib dan kekurangan guru nan ka dijalang ko. Agar jangan itu nanti yang akan menghalangiku untuk sampai kepadamu, ya Allah." Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.